بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kan nou get natir insan, ser frer ser, lafason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, li arive ki nou get zis alexteryer, me fodre pa osi nou bliye, ena boukou kiksoz alinteryer de insan, dimoun ki Allah mem finn kre. E parmi bann kiksoz alinteryer, ena bann lemosion ki vini. Kan nou pe dir lemosion, kapav pou sertin li plis, mem lemosion pou sertin li mwins, li pa fix pou personn parmi nou e li pa egal pou sakenn. Parmi sa bann lemosion la, ser frer, on dire kan ou get kour de lavi, sa bann zour la, se ena enn kiksoz ki nou apel inkietid, traka. Insan la, sa dimoun la, letan li pe kalkil bann zour ki pe ale, li'nn fer so provizion, par exanp, pou li mont enn ti lasam, e 10% so sima monte. Vedir so lakaz ki ti pou kout 100 000, li'nn fini ariv 110. Li pankor koumans nanye. Li ankor lor papie la. Letan li get so lapey, dizon li gagn 400 roupi anplis, me selman lot kote, li trouv ki li pe pey 2500, lor mem kantite komision ki li pran. On dire li ale mem koumsa. Sa personn la, li koumans gagn enn kalite, parfwa zot dir li stres, traka, li pa kone. E sa, li dan natir insan sa. Lefitir, li gagn traka. Kone demin, mo bizin met mo zanfan dan enn lekol, admision. Mo nek desid enn lekol, mo ale koumsa. Mem lekol la akote ar mo lakaz. Mo pou al pran ransegnman selman. Demin, mo ena pou aste enn later, demin, nou bizin pran ransegnman. Mo pran ransegnman. Parski li dan natir insan, atansion kouma nou dir dan langaz kreol, mo al zwenn tase devan. Mo demande, Parski sa demann la inn vinn pou sa traka ki mo ena, ki mo ena andan mwa. Be sa Allah subhanahu wa ta'ala inn fini dir mwa, "Innal insana khuliqa halu'a." Insan, dimoun, dimoun. Allah inn kre li dan traka. Vedir, insan la, li de baz, kouma li respire, kouma li manze, bwar, kouma li ariv bann kiksoz natirel, be traka la si natirel ar li, ha? Donk, fodre pa ou panse kan ou trouv mwa pe riye, sa li pena traka sa. Be li enn insan. Fodre pa aster kan ou panse ou pe gagn traka pli devan, sa ki to imam to gagn traka. Non, be. Innal insana khuliqa halu'a. Insan finn kre dan sa fason la. Li pou gagn traka, li. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, me selman pa sa ki avek nou, pa sa bout ki amene la. Iza massahu sharru jazu'a. Kouma lemal tous li. Deza li ti dan traka. E tann dir li perdi travay. Ou finn konpran ki ariv li la. Deza, inn kre limem koumsa, aster ou al donn li enn move nouvel. Wa iza massahul khayru manu'a. Kouma li'nn gagn dibien, ki pozision? Korek. Pos plin la, trwa lapey dan pos. Dan sitiasion kouma li'nn gagn 15em mwa li. Kan dibien, ki pozision? Alhamdulillah. Ti enn zour, non? Iza massahul khayr, kan li gagn dibien, manu'a, li blok li zis pou li. Sa insan sa. Me selman kouma nou dir, ser frer, de baz, insan, li viv avek enn inkietid. Nou les sa pou enn moman, nou kontign avek natir insan. Kone, letan mo'nn pran sa laptop la, tou bann bouton lor klavie parey, pa pou ena lot alfabet, pa pou ena alfabet anplis. Me selman letan Windows alim devan mwa, mo pa konpran. Bann-la donn mwa enn liv, dir mwa, net chek ladan, ou fer parey. Letan mo aste sa loto la, letan mo asize, mo gete, mo konn sa alim for, tegn for la mwa. Mo trouv tou sa bouton la, be ki ete sa? Bann-la donn mwa enn liv. Gete. Samem ki nou apel bann manuel. Tou sa ki nou aste koumsa. Lamwin dout ki ou gagne, ou gagn so liv, pa aster ou pou al rod inzenier la, donn mwa so nimero telefonn, kout, mo bizin telefonn li, mwa pe kapav. Non. Li finn met tou dan liv la. Tou mo'nn resi konpran koumsa, lor mo motosiklet, lor mo masinn lave, lor mo frizider, me selman manuel pou mwa, pou mwa, pou mwa, pou mo viv. Mo pa le ouver li selman. Mo pa le ouver li. Parski mo'nn fini konpran manuel la, se kwa la, hein? Allah subhanahu wa ta'ala, kan depi lor setiem siel, li'nn desann Koran pou mwa, pa pou vinn lir kot dimoun ki'nn mor. Li pa finn fer li vini pou ki, ou dire, taler ena enn briani, be apre asar to vini, to lir enn sipara touzour. Pa vinn zis dan ler manze. Me selman, kan mo'nn resi konpran ki, ofet, premie karakteristik ki Allah donn mwa konsernan sa liv la, li dir mwa, "Hudan lil muttaqin." Li enn gid. Parey kouma mo'nn konpran mo masinn lave, mo latab ki mo'nn aste, kouma mont li. Kone depi tipti nou zwe ar Lego. Insan la pe zwe, mem pe vini la, li pe kone bizin manuel pou resi mont sa. Zis pou li, so manuel, li pa resi konpran selman. Sa manuel la, li pa konpran. Allah subhanahu wa ta'ala fini dir li dan le debi mem, li enn gid sa, li enn gid. Pa de pou enn lepok, pa pou enn ler, pa pou sertin, non, pou karakteristik ki enn dimoun li ena. Ki karakteristik? Al-muttaqin. Ki vedir al-muttaqin? Ena bann ki ena taqwa. Be taqwa la ki vedir? Taqwa, sa enn freye Allah. Taqwa pa vinn freye Allah, sa. Kan nou tradir li lor signifikasion pli fasil, nou le dir dimoun la, per Allah, ittaqullah. Me lemo taqwa dan limem vedir enn proteksion. Se pou sa elmet. Dan langaz arab apel sa taqiya. Kifer? Parski mo'nn pran so latet fini kase la? Non, enn proteksion, a met li twa. Sa ki ou mete kan lapli tonbe la, sa parapli, enn taqiya, sa enn proteksion. Donk, de la, Allah subhanahu wa ta'ala fer mwa kone ki sa liv la, li enn gid pou kisannla? Pou enn ki oule so pro. Kan mo'nn resi konpran, li enn gid pou bann ki ena taqwa, be sa fodre labarb long mem sa. Be sa fodre to ena tas namaz mem sa. To pa'nn konpran alor. To bizin konpran ki dan kour lavi, pou ena boukou inkietid pou pas lor twa, pou protez twa aster, pou protez twa. Zan, be, kifer Allah dir nou sa, apre li bizin protez nou? Fodre pa nou bliye. Kan Mousa alayhi salam ti ariv devan lamer, Allah pa'nn fer lamer la sek. Allah inn ouver lamer la, inn fer li pase. Vedir demin kan ou dan problem, Allah kapav pa tir problem la, me li fer ou trouv sime sorti dan problem la mem. Sa ki mo bizin trouve. Pa dir aster, aster problem ale. Inkietid la pou reste li. Me selman dan sa inkietid la mem, Allah ouver li, mo pase, mo ale. Sa ki Allah inn amenn ver nou. Sa gid la ki li pe fer nou kone la. Hudan lil muttaqin, li pou enn gid pou enn selwi ki oule vreman gagn so proteksion. Apartir de la, ser frer, letan mo get Koran, alhamdulillah, boukou ou'nn tande lor la. Me selman avan nou vinn avek bann kategori dimoun an relasion avek Koran, answit mo gete mwa kot mo ete. Pa perdi letan, kot twa ladan. Pa perdi letan. Dan vid sa. Me selman mo bizin konpran ki sa maniel la, kone kan ou dir Koran la, ou dir, mwa, mazinn bizin met bone, bizin al fer wazou, bann traka ki mo gagne sa. Me selman kan pou dir mwa koumsa, ena enn maniel ki protez twa dan lavi kont tou problem, hein? Konbien? Li kapav peye tou la. Be sa maniel la, ofet, se enn mirak. Kote Koran, kalite mirak li ete, kalite mirak li ete. Enn parmi bann mirak ki bien alafin, bannla pa'nn kapav sanz nanye ladan. Me selman li sanz boukou dimoun par lord Allah. Li'nn sanz boukou pep. Konbien dimoun inn sanze? Me selman, dimoun pa kapav sanz nanye ladan. Kan nou get li an akordans lor nou, lor nou insan, azordi, Koran la, li vinn dan enn fason ki mo trouv so mirak par lalektir, mo tande, answit mo amenn lafwa, krwayans ladan. Vreman, inn pase sa. Premie kategori dimoun, ser frer, se sa dimoun ki inn konvinki, ninport ki zamana, ninport ki malad to pou dir inn vini, ninport ki nimero doz to anvi mete, Koran ki res mo gid, pa OMS. Pa koz koumsa, pe sansire la, hein? Koran ki res mo gid. Letan ou pran sa, ou kone ki arive la? Nou pran li enn tigit de lwin. Fami mem koumans vir ledo ar ou la. Kan ou fer Koran vinn ou gid, fami mem koumans vir ledo la. Ah, dir twa, invit twa enn laniverser, pourtan pa'nn bwar, hein, ti zis met enn ti gato. Hein, tro soz aster. Wi. Zot mem fer remark la, la. Pa tro lwin la. Deziem, mo dire, letan nou koste, Si mo koumans sanz mo manier de viv, mo pran saki Allah inn donn mwa. Parski boukou liv Stephen Collins, mo'nn aste, Seven Ways, se pa Seven Happiness. Fode ou get mwa, tou seven mo ena. Me selman, letan mo al konpran ki si mo trap bien, mo bann kamarad mem pou ale. Wi. Kone letan mo dire, li pou tire, li pou donn mwa, dir mwa. Kouma dir ponpie. Tou sigaret ki alime, mwa ki tegn. Li koumans koumsa. Koumanse, li pa pou kapav donn ou fim enn sigaret net. Li pran ou pou so ponpie, res enn ti bout la, terminn li. Li koumanse, li koumanse, li ale mem, me sa zour, sa moman ki to dir li, to arete la. Tone, non. Allah pa kontan. Enn zour, de zour, trwa zour ki arive. Mem dan travay, hein. Dan travay, letan ou dir zot koumsa, fet fin dane, mo pa pou vini, hein. Ki vre? Be kouma twa, mizilman, komie vini? Be dan mo maniel pa'nn ekrir sa, lakoz sa. Trwaziem, kasi kapav perdi sa, hein? Letan mo asize, mo get dan mo maniel, mo al konpran ki sa travay ki mo fer la pa bon. Ki mo fer? Mwa, mo lespri dir mwa travay, me selman si mo liv vinn dir mwa sa, mo gid isi, wi, non. Letan mo kit travay, ki arive? Ki mo trouve ariv mwa kan mo trap Koran? Dimoun pou koumans? Kas pou koumans? Vedir, at the end, mo trouv mwa zis mwa avek mo liv, wi, non. Samem ki gagn gou iman la, lerla. La ki to lafwa ranforsi lor Allah. To kone, to pa bizin personn aport li, master. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir nou, tou kiksoz ena enn gou. E gou Koran, ena enn gou, ena enn gou. Tou kiksoz ena enn gou. Kan ariv sa moman kot mo trouv personn pa avek mwa, mo trouv ena zis mwa ek mo Rob so parol. Mo kontign mo lazourne alor. Deziem kategori dimoun ki ou gagne, ser frer, ou gagn sa dimoun ki ou dire letan li vinn ar ou, li dir ou, li kone li, Koran enn gid. Li kone ou se parol Allah. Li kone li. Me selman kan li vinn avek ou, li dir ou koumsa, "Eh, selman, fer dua, fer dua. To fer sink fwa namaz par zour?" Inshallah, inshallah, mo kone. Ou dire, li kone bizin fer li. Me selman li dir ou, li pa ka. Iman pa'nn ariv sa nivo la. An bizin iman ariv enn nivo pou to swiv lalwa Allah. Ok, nou pran li dan not fason. Kone sa dimoun la, ou dire ki ou trouv li? Namaz, se enn lalwa sa. Allah ki'nn mete. Be letan ou trouv sa dimoun la, par exanp, dizon li kas so poz kot robo, tou loto ki arete, robo rouz. E ou arete, hein? Ou arete. Iman for sa. Wi. Lalwa sa, non, bizin ekoute. Be, kifer to pa fer sa lor robo? Tou dimoun ki arete, to inpresione. Be kifer to inpresione kan lot la fer sink namaz? Twa to trouv twa pe kapav fer. Parski se lalwa la sa. Letan mo tifi zwenn ou tifi, mo tifi 25 an. Ou tifi 12 an, 15 an, e to kouver, hein? Inshallah, fer dua enn zour, tati isi kapav kouver, hein? Be kifer to pa zwenn tou dimoun ki ena elmet, to dir, ou kouver latet kan ou roule, hein? Ou kouver. Be kifer to pa rezonn parey? Laba la, lalwa insan, to pa etone. Isi la, lalwa Allah. Kifer to pa respekte li parey? Vedir, ena dimoun pou vinn avek parol pou dir nou, mo kone, me selman, be pena me, kifer ou dir sa? Parski Allah inn dir mwa, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Pena enn dimoun lor sa later la, exsepte ki Allah pa pou donn li enn fardo ki li pa kapav tini. Dan sa fardo la, ena sa sink namaz la, ki twa to pe pran li pou enn traka la. Dan sa fardo ki li pa pou donn twa la, ena to bizin kouver twa konvenableman. Ena to travay, to bizin pa travay. Ena tousala. Sinon, Allah pa ti pou dir twa fer li. Fodre pa nou pran fardo la, ou dir zis bann trik kitsoz mondin. Lalwa Allah isi, Allah pa ti pou met sa lor twa si to pa ti kapav tini. Konbien plas Allah dir nou, "وما جعلنا في الدين من حرج." Nou pa'nn met okenn difikilte dan sa din la. Me selman nou, nou'nn fini kre sa persepsion la, non. Fer sink namaz par zour. Fajar 4 er edmi, e to leve, hein? Li pe trouv sa. Answit, trwaziem kategori, ser frer, kouma nou dir, lerla mwa mo gete, lakel kategori mo trouve, se bann tayer. Vedir li, li pou pick and choose. La si kan li pran, li tay li dapre so mezir li. Li enn tipe sere la, bizin large. Parski inn ariv 2022. Parski inn evolie, ena teknolozi. Non, ou kone sa ayat la, kan inn desann, inn desann kot bann Arab. Lalwa la pe dir pou bann Arab. Li koumans taye depi enn kote li vini, lerla. Li pa pou aksepte Koran la kouma li ete. Li pou poz kestion kan, kouma, kifer leprofet inn dir sa, kifer Allah inn dir sa, dan ki sirkonstans inn desann. To'nn trouve ti ena bann Arab laba. Bann Arab, zot kiltir, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Li vini kouma lerla. Lerla trwaziem, ou gagn bann tayer. E ou konn bann gro sizo ki zot servi la. Li tay tou, li vini la, li. Si ou dire li ti kapav tay rakat namaz si, li taye pou fasilit zot tou. Sa se saki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou kom enn manuel. Aster ou gete, mwa mo gete, eski mo aksepte li? Oubien mo gete, pa pou kapav. Ki, alim sa frizider la koumsa la, lor 220 volt? Non, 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 pa pou kapav. Oubien mo pran frizider la, mo dir non, tir trwa letaz ladan, parski sa sort Lalmagn sa. Bann Alman ki servi li koumsa. So laport ouver isi, non, ouver li par isi. Parski, kone, Eropeen, volan lot kote, sa li pa pou fer selman. Sa li pa pou fer. Me selman avek Koran li fer li, wi, non? Avek Koran li fer li. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Kan nou get sa manuel la, ser frer, parmi bann parol ki vini konsernan li, depi labous Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn dua ki si mo konn li, mo rapel li, mo reviz li. Si mo pa konn li, li vinn enn devwar lor mwa. Lefe ki mo'nn tann li, mo'nn kondane pou al aprann li. Zis pou ki mo al konpran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn donn mwa sa manuel la dan mo lavi de toulezour, ki lefe li kapav fer. Alafin de sa dua la, bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, eski nou aprann li?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Wi, zot bizin aprann sa." Se ki dua? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena okenn dimoun ki dan traka, ki dan problem, ki dan difikilte, ki ena ninport ki inkietid, ki dir, "اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك." O Allah, mwa mo enn zanfan, mo enn esklav pou twa, de enn lot esklav. Mwa, mo enn esklav, mo zanfan enn lot esklav. E mo mama, li enn lot esklav. Dwa la koumans koumsa mem. O Allah, mo enn esklav. Mo mama, papa, tou to esklav. Nawasiya biyadik. Nasiya se kouma likou koumsa la. Ou gete, esklav alepok, ki ou atase ar li? So likou. Ou dir nou pe dir, o Allah, ou dir to'nn tini mwa koumsa. Mo likou dan to lame, vedir to peze, mo fini la. An dot mo, kalite mo pe bizin depann lor twa. Madin fina hukmuk, tou bann lalwa ki to'nn fer lor mwa, samem ki pe pase, adlun fima qada'uk, e to ziz dan to bann qada, dan sa ki to finn mete kom destin. As'aluka bi kulli ismin huwa lak. Mo demann twa par tou to bann nom. Sammayta bihi nafsak, ki to finn apel twa tomem. Aw anzaltahu fi kitabik, oubien ki to finn desann dan enn de to bann liv. Aw allamtahu ahadan min khalqik, oubien to finn ansegn enn parmi to bann serviter. Aw ista'tharta fi ilmil ghaybi indak, oubien ki to finn gard li dan enn de to bann konesans. De la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne dir, an taj'alal Qur'ana rabi'a qulubi. Fer sa Qur'an la vinn enn rabi' pou mo leker. Rabi' ki vedir, literalman, li vedir printan. Me rabi' se enn kiksoz ki li fer, kouma dir, bann delo sourse depi later pou li donn bann plant, answit bann plant la ki fleri. O Allah, fer mo leker vinn koumsa. Fer sa Qur'an la vinn enn de bann mwayin ki li tir bann bon kiksoz dan mo leker e li fer li fleri. Li kontigne e li dir, wa nouru sadri, fer li vinn lalimier pou mo lestoma. Vedir sa ki to'nn mete ladan, fer mwa aksepte. Fer mwa aksepte. Answit, li kontigne, li dir, wa jala'i huzni wa dhahab hammi. Tou mo bann traka, so gerizon, fer li vinn Qur'an, e fer li anlev tou mo problem. Kat fraz. Demann par Allah subhanahu wa ta'ala ki mo ete, answit vinn avek bann nom Allah, answit mo demann li, o Allah, fer sa Qur'an la vinn enn printan pou mo leker, enn lalimier pou mo lestoma, answit fer li anlev tou mo difikilte, tou mo problem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena enn dimoun ki dir sa, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala anlev tou so problem e li ranplas li par enn kontantman, enn lazwa. Subhanallah, ki nou bizin aster? Pena enn dimoun ki dir sa, kat fraz la, exsepte ki Allah anlev tou so problem, tou so difikilte, tou so traka. E Allah ranplas li. Pa zis tir difikilte la, la. Ranplas li par lazwa. Ranplas li par kontantman. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir sa bann sahaba, ya Rasoulallah, nou aprann li? Wi, to bizin aprann li. Se enn de bann parol ki res lor mo labous toulezour. Donk, nou retourn lor sa ki nou finn pran, pou inn kre nou avek inkietid, inn kre nou avek inkietid. Nou pou gagn traka, nou. Me selman dan sa traka la, mo gagn mo sime sorti, wi, non? Mo gagn mo sime sorti, frer. Mo pou gagn mo sime sorti an servan manier ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. O Allah, vreman fer sa Qur'an la vinn enn printan pou nou leker. Fer li vreman, li bouzonn bann ayat, bann lalwa, bann regleman ki to'nn mete, fer sa reflekte lor nou bann aksion. Wa nour sadrina, fer li vinn enn lalimier pou nou lestoma. Vedir fer nou soumet a tou bann kiksoz ki ena. Answit, o Allah, kouma to profet finn dir, fer li vinn enn de bann mwayin ki li anlev tou nou problem, tou nou traka, tou nou inkietid, fer nou viv avek sa konviksion la, malgre ki nou kone de natir, nou pou ena problem, nou pou ena traka, me selman atraver sa liv la, fer nou sorti, kouma to finn montre nou, to pa pou anlev problem la, me to pou fer nou gagn semin dan problem la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu li salatikum.